A ni wula ti bɔhimi Dagbanli yilinima ni din waɣa paɣi bia, sokam niŋmi o dini ka chɛ Naawuni dini ka n yaa kuli yɛra ni n ti niŋ n dini zaŋ chaŋ Naa Gbewaa bihi ni o yaansi taarihi ni nyɛ shɛli. M ba pirinima ni yino zuɣu ka ti zaa niŋdi maa, Naa zuɣu ka ti niŋda, Naa Gbewaa mi zuɣu ka ti niŋdi maa. Di zuɣu Naa Gbewaa bi karaati ŋɔ Naa n-tahim daalikaafi tooni, ŋmanpirigu lana n-dan yaa Naa bimbila Naa, Naa n-tahim daalikaafi tooni. Bɛ yaanima ban daŋ tooni ka di nyɛla bɛ zaŋla bɛ nyɛviya n-zabiti ŋmampirigu Naawuni mali n-tiŋ ka bɛ dɔni, n-zabiti Dagbaŋ Naawuni mali n-tiŋ ka bɛ dɔni, n-zabiti Nanuŋ Naawuni mali n-tiŋ ka bɛ dɔni. Dagbaŋ mini yɛra ni yɛtɔɣa ŋmanila soonsi n-kpahiri yiɣisiri taba. Dagbaŋ ti yaba Dimɔnnaa Alaasani Naawuni mali n-tiŋ ka o dɔni. O daa zaŋla o nyɛvili m-pa talima n-ti Dagbaŋ ka Dimɔŋ ka o. Kpɛŋ kpiŋkpaan tɔbu ni ka o daa kpalim Naa mali tiŋ ka naa dɔni. O yab daa nyɛla Naabila Naabiɛɣu Kambɔŋ puuni zaɣisi Kambɔŋ ʒibu ka lee ʒiri Kambɔŋ bolli gbiŋgbirigima laɣim kɔhigu bi luhiri ŋandaa Tiɔɣu n-galim ʒɛrigu ʒɛrigu ni o biɛm zuɣu Ashibiti dapala booni yɛlimaŋ ti tali lana Baŋ narigu tuŋ lurila ŋmana ka tuumaŋa chɛ lu n-luri salima Naabila Naɣibiɛɣu n-daa n-dɔɣi n-dɔɣi o zuu Sabu Naa Mahimi Akɔnsi ŋun lee shini ya biɛri Dagbaŋ nima ka ya Naa Akɔnsi ŋun shini li. Zupaya daa nyɛla tibuŋlana Adama suhu ni kpamli n-gari ŋun pala, ŋun paligi pala ninkurugu. Darikpani daa niŋla Zɔɣulan Sulemani, sambari o n-chi ti nyini, ka gariŋgi wum chɛ biɛm niŋbu, binsuŋ yoli daani, lɔbilan bini. Ŋun chaŋ savili wum zilima n-labi zɔɣu, gbiŋgbiri daa ku di baa. To ka Naabilaa bihi ka m bɔra. Naabilaa bia daa di miɛŋ kuri sabiyili. Ka ti booni o Miɛŋlan Kalim, m ba buŋsi maani bia, yɛda gbaaya, suɣilo n-nyɛ deera, suligi n-zaŋ pii noo ka a nini o wum zɔn sɔɣi, Dagbamb yɛla nyɛla bu wɛiwɛi, dama bɛ bɔrila so n-yɛli. To Miɛŋlan Kalim maa ŋun daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi o zuu kɔri ni Abukali, Abukali n-da pala kɔri n-dɔɣi chi, nir ŋuni n-zɔri yɛligu, a mi ku niŋ nira, Dagbaŋnima, ni yi kpahim miya yɛla n-gari yi baŋdi yɛla. To kɔri ni Abukali maa n-daa yɛn dɔɣi dɔɣi Dimɔnna nima ata. Bɛ daa dɔɣi Dimɔnna Andani m-paya dɔɣi Dimɔnna Alaasani ŋɔ, ka dɔɣi Dimɔnna Andani. To Dimɔnna Alaasani Naawuni mali n-tiŋ ka o dɔni. Nahu mali n-tiŋa ka ti yaba Gburimandana Alaasani ka o dɔni. Naa Akuba Nantoo yaanti tali. O yɛm daa Naa Akuba Nantoo ni yino ku bahi mɔni, aai, ka ŋun di li. Ni yino mi ku pa tantani, aai, ka ŋun vaai li. To Naa Yakuba Nantoo maa n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi o bia Miɛŋlan Salifu wuu mana yirigiri pum baŋ lari mini ka o jɛri suli. Bɛ ti ma pini ku lahi deei sakuɣa n-nyɛ o maŋ kpaai nyiriga, man ku nyɛ m maŋ kpaai nyiriga. Gungumli din yi saa zuɣu lu tiŋ na, tɔɣa napɔŋ chaɣibu saa zuɣu, ŋun doli soli ka ŋun doli mɔɣu, di zaa kulila Yaakuba yili. Sheengooni ku daŋ kpeeni, Awa dapala booni la Pampansoo, dakoli nyuŋmaa, duu tiŋli, bilimbilim sabigi, paɣa ka ni o duɣi. To Miɛŋlan salifu maa n-daa yɛn dɔɣi o zuura niŋ Anabi Yɔŋlan Bukali Kondo, ka ŋun daa bi tooi paai namdi ka lee dɔɣi nanima ayi, Nyimbunnaa Yibran kpɛma ni Nyimbunnaa Yibran bila. To Miɛŋlan salifu maa n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Gbirimandan yiri ka dɔɣi Piɛŋlan Adam. To Gbirimandan yiri maa n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Gbirimandan Alaasan Naa mali tiŋ ka naa dɔni. Ti yaba Miɛŋlan Mahimi Naa Kuba Nantoo bia m-bala ni Miɛŋlan salifu ŋɔ Naa Kuba Nantoo bia m-bala. Bɛ daa nyɛla ba yino ni ma yino. A bi nya a? Miɛŋlan Mahimi o ni yɛn pili nam, nyɔŋ ka o zaŋ pili. Ti pali yɛm yɔɣu tiŋlaan yili ka o daa zaŋ pili. Yapalisi mira guya tiŋlaan yili ka o daa zaŋ pili. Saashee ŋmaaburi tiŋlaan yili ka o daa zaŋ pili. Gbaŋkpɛŋ yili ka n yɛri maa, ya nyɔŋ di be Kariga District. O ni diri li yaa ka miɛŋ ti lu ka o zaŋ nyɔŋ maa n-chaŋ ti di miɛŋ ka bɛ labisi nyɔŋ maa ti o ti zo salifu ka salifu maa ka o diri nyɔŋ. Nyɔŋ maa ka o dira ka o biɛli miɛŋ lan mahimi ka o ti kani ka o chaŋ ti mali kuli ka bɛ zaŋ miɛŋ maa leegi o. Di saha o be miɛŋ lan mahimi zuu maa ka o mi kana nti deei nyɔŋ. Ŋun daa nyɔŋ lan dahimani la ninsal ni ku tila ban ka laamba banni ka Naawuni pun kuri ban chiriga ni o gaai. Lala nyɔŋlan dahimana ŋun daa dɔɣi Tɔŋlan Mummuni la. Tɔŋlan Mummuni daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Saashee Naa Alaasani ka o dɔɣi Nyimbu Naa Mummuni ŋɔ. Tɔŋlan Mummuni siɣila m-bala. Naa mali tiŋ ka Naawuni tahi maa daalikaati tooni. A nya? Lala ti yaba Miɛŋlan Mahimi o ni kani ka Nyɔŋlan Salifu ka o chaŋ ti deei Miɛŋ ka ti booni o Miɛŋlan Salifu. To Miɛŋlan salifu maa ya ŋun daa n-dɔɣi dɔɣi Gbiriman Danyiri. Gbiriman Danyiri n-daa n-dɔɣi dɔɣi Gbiriman Dana Alaasani maa. Hali a bi nya a? Miɛŋlan salifu wa n-daa diri nyɔŋ. O zuu o daa kanila nyɔŋ maa. Nabiyɔŋlan Mahimi. Lala Mahimi maa n-daa n-dɔɣi dɔɣi Kpatari Bɔnaa Alaasani. Alaasani maa yɛn dɔɣi dɔɣi Kpatari Bɔnaa Adam ka dɔɣi Piɣilan Salifu. Di zuɣu o kuri yɔɣu ni nyɛ shɛli n-bala maa. Tɔ amaa ŋun daa ʒini Miɛŋ zuu Nabiyɔŋlan Bukali, Bukali Kondo nudirigu mini ka o boli nuzaa yoli, piringbiŋ baɣa ni nɔŋ biɛm di ka o daa bi tooi paai nam ka lee dɔɣi Nyimbo Naa Yibrankpɛm ni Nyimbo Naa Yibranbila. To Nyimbo Naa Yibrankpɛm maa n-daa dɔɣi Dipalli ni Alirila. Di zuɣu ti yaba Girimandina Alaasa Naawuni mali n-tiŋ ka o dɔni. Hali n-kana ti yu ti yaba Bagurinaa Alaasani, naanzuu kɔbiliga, paɣa jɛrigu ku siɣi o shee, naa mali n-tiŋ ka o dɔni, o daa kpalim kpiŋkpaan tɔbu maa ni. Dagbaŋ zuɣu ka bɛ daa zabi maa, m ba pirinima, dinzuɣu ka n teeri bɛ yɛla maa. O daa nyɛla ti yaba Naa Danjɛŋgbarigu yaaŋa n-daa nyɛ o. Ti yaba Naa Danjɛŋgbarigu maa n-daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Naa Zibili Nkulunku ŋun bɔri o maŋ ka Dagbaŋ nim mali booni Bumbɔra ŋun ti je o maŋ bɛ booni o la ninvuɣ yoli kinkambuɣili nambu dali ka salinsaa ŋun pun kpɛm be o puuni ban bi su bini n-zabirila taba ka bindan wum lan lan ti teei dɔni tiŋgbani ni amaa o bia daa nyɛla Miɛŋlan Sumaani Karinaa Sumaan la. Yɛla maa Naa Zibili Nkulunku maa ŋun daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi o zuu Karinaa Mahimi Bimbiɛm paɣa bia Azimsi dapala booni Tabariba Nyingoli m-bɔri baŋa ka zuɣu kanaya ni o je baŋa. Bɛ yɛli ka tam ni ŋɔ tabariba bia ni ŋun ʒini tam ka ŋun daa bi tooi paai ya ni ka kpalim kariga ka daa dɔɣi karina Alaasan la. Sɔmɔa nti kuli zom ti ŋmari gari sonya. Bɛ ʒi n-nya doo gbɛɣu ka lahi nya o kpali. Aai! Amanta dapali bambiri chana bɛ ku wum turi salibu ni saɣimbu ni. Sɔmɔa bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa. Ti ti teeri Sɔmɔa yɛla. Ti teerila kariga ganzabu tabili namɔndal la naan danjiri lɔŋ ni daa paana nti dɔni naa lɔɣiba ka tim ni bɛ ti yɛli kari naa Alaasan Sɔmɔa ni gaam banda goli di daa n-lɔhi biɛɣu 40 ni nya ni o daa n-kpɛna kariga ka o timna ti yɛli ti ba kari naa Alaasani Sɔmɔa ni ni o baŋ ma kadama saa daa m-buo ŋɔ ni bɛ ti yɛli o ba naa n-dani Ni saa maligim ka ŋun zɔra, amaa saa yi buo o bi zɔri dina. O bi zɔri saawara, saa maligim ka o zɔra. Bimbiɛri daa gbahi taba ka Naa Alaasan Sɔmɔɣu, Naa Zanjina yi paɣa bia n-daa nyɛ o. Sabalinim mini Saankuŋnim paɣa biɛɣu bia, Nanga bia. Ti yaba Naa Zanjina maa ŋun daa n-dɔɣi, n-dɔɣi Kpuɣilana Abarika, tɔbu nasara din gari tɔbu zooya. Abarika maa n-daa n-dɔɣi n-dɔɣi o zuu Baawa yɛtɔɣa titali din doya bilinda di ku kɔŋ saawara. Baawa maa n-daa n-dɔɣi n-dɔɣi Waangbandan Maarichi. Ŋmaŋ ya biɛri di ku paai baa. To Waangbandan Maarichi maa n-daa n-dɔɣi n-dɔɣi Miemuna. Miemuna maa ka bɛ daa gbaai n-ti Karinaa Mahimi Tabariba ka o ti yɛn dɔɣi dɔɣi Karinaa Alaasan Sɔmɔa. Dinzuɣu ka bɛ sayi ni o yi she Nantaŋ paɣa bia maa. Ŋmaŋgbaa din biligi paɣa bia maa di zuɣu lala ti yaba Naa Zibili n-kuli n-ku maa. O ni daa dɔɣi kari Naa Mahimi Bimbiɛm paɣa bia o daa lan dɔɣi Sampiɛmo Naa Naantɔɣim. Naantɔɣim nima ayi maa, Naabila Naɣibiɛɣu bia la Sampiɛmo Naa Naantɔɣim ka ŋun ka n yɛri maa ka lee ka kuli ku galim bɔɣu ka yɛ ka a yɛn pani yɛn kpihigi n daŋdi walibu ŋmaai kpihim miri ka o jɛri suli ka Naabila Sampiɛmo Naa Naantɔɣim maa. Naa Zibili n-kuli n-ku gba bia daa dila Sampiɛmo ka di bɔŋɔ Sampiɛmo Naa Naantɔɣim tɔ ŋun daa n-dɔɣi n-dɔɣi Baguri Naa Mahimi Baguri Naa Mahimi n-daa n-dɔɣi n-dɔɣi Baguri Naa Zibili Baguri Naa Zibili n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi Baguri Naa Alaasani ni naanzuu kɔbiliga paɣa jɛrigu ku siɣi o shee Naa mali n-tiŋ ka o dɔni lala n-lan nyɛ li ka yɛn ti Sabalana Abilaa Naa mali n-tiŋ ka o dɔni o gba daa kpalimla kpiŋkpaan tɔbu maa Sabalana Abilaa maa lahiʒibu m-bala o gba zaa ti yaba Naa N-dan Jɛŋgbariga kuri jɔɣu maa n-nyɛ o yi bi nya Naa N-dan Jɛŋgbariga pupɔrigu zaŋ dirigu bini ŋmɛri sɔŋ dirigu dooshee yuŋ pina bili gɔhi n-tirigi ŋmɛri Naa N-dan Jɛŋgbariga maa o bipuɣinsi yɛltɔɣa ka yɛn yɛli O pa kpaŋ daa nyɛla Kpatu Naa Ashatu, Naawuni dikili jini ku zo saa, ku suɣili n-yɔhi n-tuba ka tuui niŋ gbaŋgbaŋ. Ka ŋmaligina ti dɔɣi Gundɔnaa Sibiri, Walifaa wari ni sinsaba ban ti ʒi dibu ka bɛ saɣim bɛ zilima, ka ŋmaligina ti dɔɣi Gundɔnaa paɣa sani ŋun ka nɔchihi di zarigi ka zibigi maa ka di nabi piri. Bi kara ata m-bala. Ka Kpatunaa shɛli ti yɛn dɔɣi n-dɔɣi ya zoli la n-laɣifu pa kpaŋ dapala shɛli yi bi niŋ shɛli, shɛli gba ku niŋ shɛli. Laɣifu ka kpam ka ban yuri o gari kɔbiga. Paɣa bia daa niŋ n-lahi n-fa nam awɔi n-di o ko. Ti na ʒi n-nyɛla Dagbaŋ naɣila paɣa bia. Ka Gundona Asibiri mi yɛn dɔɣi n-dɔɣi Nasalan Suleemani. Ka Gundona Paɣasani yɛn dɔɣi n-dɔɣi Tijɔnaa Abilaai ka dɔɣi Dialan Dahimani. N daa kala yɛm ka m bun yɛm yɔɣu ka n ti niŋ yɛm ka din kpalim tiligi. Yi bi nya ni ŋun yɛli zoli lan laɣifu m-bɔŋɔ, Nasalan Suleemani m-bɔŋɔ, Tijɔnaa Abilaai ni Dialan Dahimani ninvuɣ yinsi n-daa nyɛ ba. Paɣiba bihi m-bala. Yaa n naa bipuɣinsi bihi ka n yɛri maa, hei, zomi ba Dagbaŋ. N yɛri a maa ka ti ya ba yɛli zoli lan laɣifu ka o yɛn dɔɣi n-dɔɣ o zuu kuli naa Waze ka bɛ dii ŋmaagi ya ni kuli naa Mushe zama kuliga baŋsibu gari lɔɣibu. Yɛli zoli lan laɣifu bia Ŋaandana Aburu ka yi boli o Ŋaandan Chiifi Chichiri yoli ku sakpani. Ninsal bini ku nyɛla o bini. N ŋmaligiya n dɔɣi Kɔrinaa Adambila o bihi ata ŋɔ ka n bɔra. A bi nya ka ti yaba ya zoli lan laɣifu maa lala o bihi ata ŋɔ maa Ŋaandan Chiifi, Kuli Naa Mushe nti pahi Kɔrinaa Adam kpɛma. A bi nya Ŋaandana Aburu maa, o zuɣu daa nyɛla Nabi Yɔŋlan Mummuni. Yi bi nya Lahiyu Dagbaŋnima ka nir ʒini gbanda ayi. To Ŋaandan Chiifi maa, o zuɣu daa ʒinila gbanda, o daa ʒinila ŋaani gbaŋ. O piribu n-daa diri Vokpiya, Vokpii ni Akayaba n-chaŋ ti lahi ʒi Vokpii ni Akayaba gbaŋ ka ti booni o Vokpii Mummuna. O daa bi tooi paai namdi, amii laa zuɣu bee? Ka dɔɣi o bia Nabi Yɔŋlana Alaasani. Chaamana Alaasan kɔrili m-bala maa. To lala Nabi Yɔŋlana Alaasani maa ŋun yɛn dɔɣi n-dɔɣi Kubanla Mutaari ŋun kuli yuya kani ka bɛ na bi mali kuli ŋɔ Naawuni pahim ba zuɣu suŋ ka ŋmaligi dɔɣi Naa Yɛligbuligi ŋun diri ŋɔ o ma Gbuɣilana, purisimma ka mali sɔŋdi a zɔŋ na, Naawuni tahi ma a daalikaafi tooni. Ka ya zoli lan laɣifu bia ŋun nyɛ Kɔri Naa Adam la. Adam la o zuɣu daa nyɛ Nakpanzuo Naa Yisifu, Nakpanzuo din be Savelugu yaɣili la. Yaa naa n-lee leeri li. Ka ŋmaligi dɔɣi o mabia Nambia Kɔri ka bɛ booni li Jisha Naa Jisha Naa Yaakuba ka o yɛn dɔɣi n-dɔɣi Nakpali Wɔribɔɣu Naa Adam Shitɔbu. Mia ŋuni kani ka wɔribɔɣulana Amir Bɔhisi ka o diri ŋɔ Tamale South Honourable Haruna o ba piri m-bala maa Naawuni tahimi o daalikaafi tooni n yɛri a maa ka lala ti yaba Nasalan Sule maa ka o mi yɛn dɔɣi n-dɔɣi Sabalan Yisaala. Sabalan Yisaa yɛn dɔɣi n-dɔɣi o zuabilaa. Lala zuabilaa maa o bihi n-nyɛ alahichi danlaarinima alahichi taŋkɔnima la ka ŋmaligina ti dɔɣi Afa Munkaila n-ŋmaligina ti dɔɣi alahichi Shiribadu. Naa Dan Zɔkuɣu ni daa yɛn du kuli kpini na la ka ti mi ti galigiri asanzanima la. To Shiribadu daa bela asanzanima maa ni ni bɛ ti yɛl o ni o yɛn bilimmi du kuli kpini na. O mi ni yɛn duna ŋɔ, o bi lahi yɛn du n-labi Ʒɛnab bia Gadabsi, ka o daa yɛli Shiriba du maa. Ka lahi ŋmaligi na ti dɔɣi Sabalan Sule, Yisa naɣila Sabalan Sule bia n-naai, ka bɛ ni dɔɣi naa shee dɔɣi ŋun bi naai. To lala o bia ŋun daa nyɛ Nabi Munkaila la, ŋun n-daa dɔɣi Madina naa la. Nyɛ Madina naa Abilabo ŋun daa yi nyɔŋ ni kunna ti jo bɔbilan la ka ti nya gamo ka kani la, Naawuni mali n-tiŋ ka o dɔni. Ka ti yaba, Ya Nasalan Sule ŋun dɔɣi Sabalan Yisaa ka o dɔɣi bihi ŋɔ. To Nasalan Sule maa ŋun daa lan dɔɣi kɔrili Limam Saayibu. Kɔrili mam Saayib maa ka o yɛn dɔɣi dɔɣi Sabalana Abilaa maa. M ba pirinima, Sabalana Abilaa, Kɔrili mam Saayib n-daa dɔɣ o, ka ŋmani ti dɔɣi Gumpililan Zakali. Bɛ ni birigi turila niriba, ŋun je biri ŋun yɛn ni o turila niriba. Amaa Gumpililan Zakali ŋɔ, bɛ kaani o m-pahiri ya Zolilan laɣifu bihi ni. Amaa kɔrili mam Sayibu, ya ŋun dɔɣi Gumpililan Zakali, ka dɔɣi Sabalilana Abilai, Gumpililan Zakali maa ŋun n-daa dɔɣi ti yabila Kubanlan Sule. Ŋun naa mali n-tiŋ ka o dɔni Kukoli Naa ni n-waɣiligu ni lan labina yino yino yɛli zuɣu jɛra ni niŋ yɛndana.